Á sandi byggði heimskur maður hús og þá kom steypi regn og vatnið óx og húsið og sandinum féll. Húsnæðisvandinn heldur áfram og svo virðist sem að við ætlum að halda áfram að gera sömu mistök og við höfum verið að gera síðastliðin ár. Velkomin í hlaðvarpið Pæling dagsins, ég heiti Þórarinn Hjartarson og í dag er þriðjudagurinn 7. maí og árið er 2025. Ef þú ert að hlusta á þetta í opnu streymi þá þýðir það að þú ert að horfa á þetta síðar heldur en aðrir og með auglýsingum. Ef að þú vilt fá þennan þátt glóðvolgan úr ofninum og án auglýsinga, þá ferð þú inn á pardus.is/einpæling og gerist þar áskrifandi. Það eru áskrifundur sem eru mín helsta einstaka tekjulind og ég er ykkur ævinlega þakklátur og eins og ég segi, ég væri ekki aðeins eða það væri ekki fyrir ykkur. En vindum okkur í þetta. Það hefur verið áhugavert að fylgjast með umræðum húsnæðismál undanfarið og eru þá svona nokkur atriði sem mér persónulega þykir svona standa upp úr og ég ætla að reifa þau aðeins með ykkur hérna í dag. Ég ætla meðal annars að tala aðkomu lífeyrissjóðanna og stéttarfélaganna í þessum efnum. En einnig langar mig líka að tala hvaða áhrif mismunandi úrræði hafa á markaðinn. Og Thomas Sowell hefur sagt aðkomu stjórnvalda að þegar er að ræða húsnæðisuppbyggingu sem er fyrir tilstilli stjórnmálamanna, að þá eru stjórnmálamenn einmitt oft á tíðum vandamálið. Þar sem þeir telja fólki trúum að þeir séu góðar manneskjur án þess þó að þurfa að huga að afleitum afleiðingum gjörða sinna sem oft á tíðum koma til lykta síðar þar sem að búa að bjaga markaðinn og veldur því að frambúð á húsnæði minnkar og svo koma þessir sömu stjórnmálamenn að telja fólki trúum að það sé ekki vegna aðkomu þeirra þegar áhrifin af ákvörðunartöku þessara stjórnmálamanna leiðir svo til verri húsnæðismarkaðar. Heldur koma þeir þá aftur og telja fólki trúum að úrræðin hafi ekki gengið nægilega langt og svona mikið fjármagn hefði skort og það hefði ekki verið svona nægilega umfangsmikið. Og ég ætla að spila fyrir ykkur stutt brot úr eldgömlu myndbandi með Sowell til þess að setja okkur í gírinn. No, but it's fascinating that I see this happening in all sorts of issues from Federal Reserve policies on across the board. That you say, here's this wonderful program and it will do wonderful things. And the burden of proof is on others to show that it will not do those things. And no matter how long it's been going on. It's not long enough. It's never long enough. If it failed, there just wasn't enough commitment. The budget wasn't big enough. Should have had a larger staff, wider powers. But there is never any sense of a burden of proof on you to say, when you've made this change that has caused such furor in this country and has gotten people at each other's throats, including people who have been allies in the past, such as blacks and the Jews, there is never any sense of a need for you to advance the empirical evidence to support what you've been doing. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsu sem ekki frá Bæjarins bestu þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun, farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Nú, ég ætla að koma að árangri úrræðina örlítið síðar en ég ætla að byrja að tala aðeins lífeyrissjóðana og stéttarfélögin sem ekki aðskilin stjórnvöldum reyndar í þessu hjá okkur í dag. Því að það sem svolítið merkilegt við lífeyrissjóðina og stéttarfélögin í dag að þau eru meira að starfa sem einhvers konar tekjujöfnunar fyrirbæri heldur en eitthvað sem að ver hagsmuni sjóðsfélaga. Og ein stór spurning sem hefur ekki verið spurð aðkomu lífeyrissjóðana af því að fjármagna félagslegt húsnæði að á Íslandi náttúrulega lögbundið að þú sért að greiða í lífeyrissjóð. Þetta réttlætt endur þeim formerkjum að það sé ólíklegt að fólk sé að fara að gera það sjálft, það að setja til hliðar og þau þarf að hafa vit fyrir fólki. En ekki bara það, því að lífeyrissjóðirnir hafa einnig það að markmiða að fjárfesta fjármagninu fyrir hönd þeirra sem í sjóðin greiðir og einmitt fyrir hönd hans. Þannig að endingu þá fái hann ekki bara fjármagni tilbaka sem hann lagði inn, heldur sé búið að ávaxta fénu þannig að hann græði að lokum að því að hafa greitt í lífeyrissjóðin. Sem lætur mann spyrja sig þeirra spurningar, fjármagn sem notað í félagslegt húsnæði eða niðurgreitt húsnæði til þess fallið að vinna fyrir hag þess sem á fjármagnið, það að segja sem að greiðir í sjóðin. Nú hefur verið fjallað ítarlega og mikið að þetta sé óhagnaðardrifið fyrirkomulag og ef að hagnaður berst þá mun hann vera nýttur til þess að búa til meira húsnæði. Þá ekki áhugaverð spurning að spyrja, þá hag mínum best borgið í því að vera að greiða í sjóðin? Og hvers konar umboðskeðja fyrir hendi?
hafa sjóðsfélagar verið spurðir. Það sagt að þetta sé best fyrir aðildafélaga þar sem að þeir fá sér aðgang að húsnæðinu. En býtum nú við, eru það ekki bara þeir sem eru einmitt í húsnæðisleit? Er það markmið míns lífeyrissjóðs að vera að tekjujafna fyrir mína hönd og fyrir mína peninga ef ég ekki að fara að nota þetta húsnæði? Og hvað þýðir þetta fyrir mína hagsmuni þegar að ég mun þurfa einhvern tímann á þessum peningum að halda þegar ég verð eldri? Við fyrstu sýn þá hljómar þetta frekar bogið, en því slegið fram að þetta sé svona einhvern veginn allt gert á lýðræðislegum grunni þar sem að þessi samtök eru með formenn sem hafa verið kosnir. En nú formaður Bjargs Ragnar Þór Ingólfsson, varaformaður Árni Stefánsson og í stjórn sitja Gundeka John Lína, Sólveig Anna Jónsdóttir og Þorbjörn Guðmundsson, og svo eru einhverjir fleiri þarna varamenn. En þessir aðilar sitja í mismunandi félögum og því veltir maður því fyrir sér hvort að umboðið sé allavega ekki einhverju leiti svolítið loðið. Og því ofta slegið fram þegar að mætti viðtöl eða þegar þetta einhvern veginn rætt á opinberum vettvangi að húsnæðið hafi orðið til fyrir tilstilli þessara aðila. Og þá eru ræstar út fréttastofur til þess að sýna þegar fólk sem að notar peninga annara og klappar sjálfur sér fyrir það að hafa búið til húsnæði handa öðrum, einmitt að veita fólki í húsnæði. En þegar einkaaðilar sem að þurfa að standa straum af fjármagnskostnaði og öðru sem ég reyndar að fara að koma aðeins síðar, ef þeir láta einhvern hafa íbúð, þá þeim ekki hampað fyrir það að vera létta á húsnæðismarkaðnum. Og þetta mikilvægur þáttur, því að ég held að þetta sé, ef ekki bara stærsti þátturinn. Það þykir mikilvægt að hafa búið til húsnæði, en þetta snýst að svo virðist mest að segja það í fréttamiðlum á milli þess sem að þú þiggur óréttlætanlega starfslokasamninga sem þú kallar neyðarsjóði. Þá þarft þú alltaf að fá meira fjármagn annara til þess að búa til húsnæði á sérkjörum fyrir sér fólk. Og þetta náttúrulega veldur því að þeir hafa umfram aðgang að aðföngum og mannafla sem að standa ekki öðrum til boða. Og svo það náttúrulega látið líta út eins og sért að koma bara hjálpar þurfi til aðstóðar og þar af leiðandi þú góð manneskja. En það fylgir oft ekki sögunni að þú hvorki greiddir fyrir þetta húsnæði, það að segja að þú notaðir peninga annara, en líka að þú varst náttúrulega ekki að byggja þetta og það líka gert að þriðja aðila. Og þar komum við að ákveðnum að hugmyndafræðinni. Fyrir einhverju síðan og tók ég viðtal við Trausta Breiðfjörð hjá sósíalistum, þar sem að meðal annars var rætt húsnæðisaukningu og sagði hann að hann teldi félagslegt ef að húsnæði yrði að einhverju móti félagslegt eða niðurgreitt af skattgreiðendum og að það hlutfall ætti að vera í kringum 30%. Og mér þótti þetta undarlega afstaða og bar þess merki að vera gríðarleg vantrú á fólki náttúrulega almennt, þar að segja að 30% fólks gæti ekki búið þannig í haginn að það myndi kaupa sitt eigið húsnæði. En nú nýlega gerði Viðskiptaráð skýrslu uppbyggingu íbúða í Reykjavík þar sem að fjallaði að 45% íbúða skyldu fara í niðurgreitt húsnæði utan almenns markaðar og að þetta séu svo kallar hagkvæmar og grænar íbúðir. Ég elska þetta alltaf grænar íbúðir. Ég ætla ekki að ræða það hérna í dag, en þetta alltaf einhvern veginn slegið fram. Þetta kolefnisjafnað húsnæði eða svansvottað eða eitthvað þannig. Og þar bendir Viðskiptaráð á, eins og sést hér á skjánum sem mynd 2 í skýrslunni, að 70% byggingarétta hafi farið til stéttarfélaganna. Nú það sem ég fjallaði hér og annar staðar að þetta einkennilegt ógagnsæi sem að fylgir þessu fyrirkomulagi samhliða því að reyna að fá botn í það hvaðan einmitt lýðræðislegt umboð eins og ég var að nefna áðan kemur til þess að standa í slíkum verkefnum fyrir félagsmanna þessara félaga og skattgreiðenda. Því að þó svo að þessi félög segjast vera að gera þetta á óhagnaðardrifnum tilgangi, þá eru þau að vinna verk sem eru í rauninni þegar öll á botni hvolft unnin af einhverjum öðrum sem ekki óhagnaðardrifin. Það að segja sá sem að þarf að endingu að búa til húsnæði. Og milliliðurinn því í raun bara til ásýndar í krafti þess að fara með fé sem aðrir eru neyddir til þess að greiða. Samhliða því að sá sem að leggur til fjármagnið ætlast til þess að það sé einhvern veginn verið að ávaxta fé með skynsamlegum hætti og ég get ekki séð hvernig þetta að ávaxta fé
fyrir þá sem að greiða í lífeyrissjóðum með skynsamlegum hætti. Hlaðvarpið í samstarfi við Stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því Polsen. Polsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfallega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Polsen.is. Ef það stjarna í framrúðunni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðunni, Polsen.is, láttu græða rúðuna strax í dag. En kannski vilji fyrir þessu. Eitthvað segir mér að það sé samt ólíklegt, en kannski það bara. Margir í þessum félögum njóta náttúrulega ekki góðs af þessu fyrirkomulagi og eru að greiða fyrir þjónustu sem að þeir fá ekki, fyrir fólk sem að þekkir ekki, fyrir pening sem að greiðir, einmitt, í vonum að þessi orka og fjármagn sé að fara í því að búa að betri kjörum fyrir þeirra vinnu, sem að sjálfsögðu minni þegar að stærsti hlutinn virðist vera að fara í það að skipuleggja kvennafrídaga og þykjast byggja húsnæði sem annars hefði ekki verið byggt. Og annað í þessu svo að sjálfsögðu kvaðir sem eru settar á byggingaraðila af hálfu Reykjavíkurborgar í ofanalag við það að úthluta lóðum á ósanngjörnum grunni. Og þá ég ekki að tala kvaðir varðar reglur staðalag eða gæði eða öryggi, heldur það sem snýr að pólitískri hugmyndafræði líkt og við erum að sjá núna í nýjum einingum þar sem að bílastæði duga ekki fyrir íbúðakjarnana. Eins og í núna orkuhúsinu sem verið að byggja, ég held að sé eitthvað sem komið til sölu og ekkert að seljast. Það hafa verið einhverjar umræður þetta. Ég ekki með það hérna fyrir fram. Hann var einmitt fasteignasali að segja að þetta væri orðin svona ákveðin sorgleg þróun út af því að þeir sem að væru búnir að vera að byggja gætu ekki selt einingarnar og þeir gætu ekki lækkað út af því að þeir þurftu náttúrulega að standa skil af ýmiss konar kostnaði. En í þessu orkuhúsi þá allavega, ég veit ekki, ef þetta það hús sem var til umræðu í þessum fréttum, að þá stefnt að því að bílastæðin séu 0,6 á hverju íbúð, það að segja ekki einu sinni einn bíl. Og að því að þetta upp á Höfða. Í Mogganum var fjallað meðal annars þetta í Laugardagsblaðinu og sagt að nýjar byggingar hendi vel þeim sem að kjósa bíllausan lífstíl. Og Heiða Björg sagði með þetta á Sprengisandi núna sunnudaginn, þar sem að hún mætti til Kristjáns að réttlæta hina ýmsu hluti og tala rekstrarbata Reykjavíkurborgar, sem að ég reyndar held að sé fyrst og fremst Einari Þorsteinsinni að þakka. Ég held að hann mestan heiðurinn af þessu með þær áherslur sem hann lagði fram á meðan hann var borgarstjóri innan stutta tíma. En þar sagði hún einmitt að það væri verið að byggja með þeim sjónarmiðum að fólk geti átt kost á því að nota almenningssamgöngur. Að því kost. Það kostur eða þú ert með 0,6 bílastæði á húsnæði? Ég þá ekki að meira svona neyddur í það? Því að og eins og segi, það svona mjög áhugaverður punktur í þessu. Því að ef almenningssamgöngur væri góðar, þá myndi fleira fólk kjósa að nota þar að segja ef þetta væri fýsilegri kostur heldur en bíllinn. En með þessum áformum þá verið að neyða fólk í að nota lélegar almenningssamgöngur. Og þá því svara já, nei, ekki af áhyggjur af þessu. Því almenningssamgöngur að fara að verða miklu betri. Og þetta eitthvað sem hefur verið sagt núna í náttúrulega mjög langan tíma en lítið hefur gerst í þeim efnum. En tökum þetta bara aðeins til. Gefum bara afslátt af því að, hversu hræðilegar almenningssamgöngur eru og hafa orðið reyndar á undanförnum mánuðum. Það eru töluvert verri heldur en það voru bara fyrir ekki svo löngu. En gefum bara afslátt af þessu, að þá breytir það því ekki að fargjaldið verður alltaf dýrara og dýrara. Hér tafla sem sýnir hækkanir sem voru eiginlega engar á milli 2011 til 2022. En síðan þá hafa orðið 5 hækkanir. Í október 2022 hækkaði fargjaldið 12,2%, aftur í júlí árið 2023 tæp 4%, aftur í janúar 2024 10,5%, þetta alltaf bara svona á hálfsárs frest einhvern veginn, aftur í júlí sama ár 3,2% og svona aftur í janúar 2025 3,1%. Og þessi atriðina hefur þýtt að það hefur hækkað samtals 36% á 2 árum. Og ef við yfirfærum þetta á næstu 10 ár, þýðir það að það muni kosta 3.500 krónur í strætó stakur miði. En það einmitt árið 2034 sem að síðasta lotan á að klárast í þessari borgarlínu, en þetta skiptist í 6 lotur.
og það reyndar úr skýrslu frá árinu 2021 sem að þú getur reyndar borga fyrir hérna, það hægt að fá hana í prentuðu riti, kostar ekki nema 12.000 krónur. En það stendur einmitt að lota 2 eigi að klárast í ár og ég ætla ekki að fara einhvern veginn út í eitthvað borgarlínuna, mér finnst það ekki mjög skemmtilegt umræðefni, en punkturinn bara, þú veist þessi, að þetta hefur áhrif á húsnæðis uppbygginguna og þetta snýr að hugmyndafræðinni það hvort að þú sért að búa til húsnæði sem að fólk vill búa í eða skapa húsnæði með það að leiðarljósi að fólk lifi þannig að stjórnmálamenn séu sáttir. Og ég fór aðeins að skoða síðustu kosningabaráttu fyrir síðustu kosningar í nóvember á síðasta ári og þar var, ekki spyrja mig á hverju ég var að skoða þetta, ég veit ekki svona á hverju ég datt inn í þetta, en það var einmitt verið að fjalla mismunandi leiðir til þess að takast á við húsnæðisvandann og það eiginlega ótrúlegt að sjá í umræðum, og ég hef náttúrulega sagt áður, að það snerist fyrst og fremst að við ætlum að byggja. Og ég þreytist ekki á að benda á þetta að stjórnmálamenn byggja ekki húsnæði, heldur verkafólk og verkamenn. Og nú erum við menn við störf við hennar ýmsu reiti og þá sérstaklega þéttingareiti og það mitt logar allt núna í Grafarvogi þar sem að fólk einhvern veginn allstaðar á hennum pólitíska ás orðið alveg brjálað út í Reykjavíkurborg sem hyggst ætla að útrýma einhvern veginn öllum grænum svæðum sem að eftir því sem ég best veit einhvern veginn ástæðan fyrir því að mjög margir kjósa að búa í Grafarvogi. Það mjög mikið af svona fallegum grænum svæðum og eins og segi, ef þeir eru að kjósa það að búa hana til að byrja með þá ekki orðið svolítið galið að Reykjavíkurborg hyggst vera með þessi áform. En það annars, og ég líka komið inn á það sem náttúrulega svona sér kapital út af fyrir sig, að ég endar alveg peppaður fyrir þéttingu í svona ákveðnum þröngum skilningi. Ég veit að innviðauppbygging gríðarlega dýr og það getur verið mjög hagkvæmt að vera í þéttingu, en þegar þú ert að tala híbýli fólks, þá getur ekki bara verið að segja stanslaust eitthvað, já, nei, við erum nú bara að gera þetta einhver græn svæði og þú mátt ekki nota einkabílinn út af því að við neyðum því í almenningssamgöngur, samt allavega að tala á einhvern ótrúlega orwellískan hátt að þú sért í rauninni að kjósa þetta. Ég kaupi íbúð, ekkert bílastæði, þannig gott að þú kaust bíllausan lífstíl. Þetta að mínum að þetta rosalega sérkennilegt, en það önnur umræða í þessum efnum sem að snýra raski á ró og næði sem að hávæði og umstang hefur á heilsu fólks sem að á þessum þéttingareitum. Og þetta þú veist, þetta hljómar ekkert svakalega spennandi, en þetta alveg mikilvægari þáttur heldur en að við kannski gerum okkur grein fyrir í því að tala þéttingu á svona allavega rótgrónum svæðum þar sem að vera að fara í mjög umfangsmiklar atvinnuuppbyggingar og verið að gríðarlega svona stækkanir á ýmsum sviðum. Og það svona ýmsar aðilar sem hafa verið að benda á að það hræðilegt að halda fólki í þessum aðstæðum í lengri tíma þegar verið að brjóta berg með stórum brjótum sem að veldur alveg gríðarlegum hávaða og þetta hefur áhrif á heilsu fólks. Og mér finnst alveg svona þetta verið eitthvað sem hefur ekkert náð svakalega mikill athygli. Það að segja, það alltaf verið að tala ég bjó einu svona á svona byggingasvæði, það að segja ég keypti snemma og það að vera að búa til annan kjarna hliðina og þetta hefur gríðarlega áhrif og maður einhvern veginn getur svona sætt sig við þetta þegar þetta í takmarkaðan tíma, en þegar einhver verkefni að taka 2-3 ár að þá það alveg og eins og segi, tíminn rosalega stór breyta í þessu. Það ekki hægt að heimta það af fólki sem búið að fjárfesta í húsnæði á svæði sem kannski hefur græna reiti, að ekki nóg með það sem verið að fara að taka þessa grænu reiti í burtu, heldur að þau séu að fara að búa á byggingasvæði í óákveðinn tíma sem getur allt bara verið í kannski 2-3 ár. Það algjörlega óásættanlegt, en þessi umræða einhvern veginn takmarkast rosalega mikið við eitthvað að við séum að takast á við loftslagsmálin og innviðauppbyggingu og spara rosalega mikið. En að öðru, þegar ég var að skrifa upp hennar þátt þá kom frétt á Vísi þar sem að vera að klippa úr fréttum Stöðvar 2 á mánudaginn, á sunnudeginum, ég held að vera á sunnudeginum fyrir ekki, og þar fjallaði meðal annars Jónas Atli Gunnarsson það hvaða áhrif
það hefði að nýjar eignir væri ekki að seljast og kynni að hafa markaðinn. Hann sagði að þetta gæti olli því að ákveðnar einingar kynnu að verða fyrir minni hækkunum eða bara staðna sem að gæti haft áhrif á leigumarkaðinn til skemmri tíma sem í eðli sínu ekki slæmt. En svo var Halla Gunnarsdóttir, formaður VFR, einnig til viðtals þar sem hún fjallaði þetta og ég ætla að spila fyrir ykkur stutta klippu. Og hingað komin Halla Gunnarsdóttir, formaður VFR, til að ræða þessi mál. Ertu velkomin, Halla. Takk. Hvað segir þið hjá VFR? Hafið þið áhyggjur af húsnæðismarkaðnum? Já, ég held að allir sem að fylgjast með húsnæðismálum hafi áhyggjur af stöðunni. Við vitum auðvitað að húsnæði langstærsti kostnaðarliður launafólks. Og ef að fólk hefur ekki efni á að koma sér þaki yfir höfuð eða þarf að mæta mjög miklum hækkunum á húsnæðiskostnaði, að þá mega kjarasamningar sín mjög lítils og það launahækkanir sem við semjum Nú sem verkalýðshreyfingin hefur gert auðvitað að koma á þessum svona úrræðum sem eru ekki í gróðaskinni og þá náttúrulega ber helst að nefna Bjarg en líka Blæ sem að VFR sett á laggirnar og viðskiptaráðið núna komið í stríð við þessu úrræði vegna þess að þar á bæ vilja menn ekki að það sé hægt að komast í húsnæði án þess að einhver annar græði á því. Er húsnæðismarkaðurinn bara einfaldlega of einsleitur eða hvernig lítur þetta út fyrir bara þitt fólk sem er hjá ykkur, er hjá VFR? Já, ef ég tek reynsluna af því að koma Blævögulaginnar og við erum búin að byggja 2 blokkir, þá vitum við að eftirspurnin eftir litlum íbúðum þar var langmest. Og það kemur alveg fram í þessum fréttum frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun að það skortir litlar íbúðir og þessar miðlungsstóru íbúðir, það er kannski svona mikill lúxusbragur og sumundar að minnsta kosti og þær eru dýrar. Og þá má spyrja, af hverju lækkaðir ekki verði? Já, ertu með svar við því? Já, það er bara, finnst mér svona aðkallandi spurning. Ég held að víða á Norðurlöndunum þá myndu íbúður lækka í verði ef það seljast ekki. En hér er verðinu haldið uppi og það er einhverjar hagsmunir að þar að baki. Já, þú heldur það að það sé ástæðan? Ég meina það er augljóst. Að það eru meiri hagsmunir á því að halda verðinu uppi og bíða með að selja þér heldur en að selja þér. En samt er þetta mjög ábatasamur bransi, þannig að það er ekki eins og það skorti. Sko hér er náttúrulega magnaður þáttur í þessari umræðu sem að snýr einmitt að því hver er að byggja? Og hver hefur hagsmuni af því að sé verið að byggja og hver hefur hagsmuni af því að ekki sé verið að byggja sem ég reyndar held að sé enginn. Hún segir þannig að það sé einhver svona hagsmunaöfl í samfélaginu sem að græða á því að eignir seljist ekki og sé að halda verðinu uppi. Og þetta er með því ótrúlegra sem að ég hef heyrt því að vandinn er í rauninni fyrst og fremst það er svo breyta sem er fjármagnskostnaður. Það er að segja vaxtakostnaður og hvað áhrif það hefur á smærri byggingaraðila. Miklu meira heldur en náttúrulega þeirra sem hafa aðgengi að fjármagni sjóðsfélaga þar sem að stýrivextir og verðbólga hafa verið mjög há. Og þetta eru það sem að hagsmunaaðilar í iðnaði hafa bent á að ef það eru bara stærri aðilar sem að fá úthlutaðar lóðir og að þá er náttúrulega fóturinn settur fyrir dyrnar fyrir aðra aðila sem annars gætu verið að byggja húsnæði. Og þannig létta á náttúrulega húsnæðismarkaðnum með smærri verkefnum sem oft á tíðum eru aðsniðin að neytendum eða þá að sjálfum sér í sumum tilfellum sem eru í leita á húsnæði. Hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem hafa reynst mér vel og eitt af þeim er Happy Hydrate. Happy Hydrate veitir þér öll þau steinefni sem þú nauðsynlega þarft á að halda. Ég var alltaf skeptískur á það hvort að það væri gott yfir höfuð að vera að taka einhvers konar viðbótarefni. En eftir að ég byrjaði að nota Happy Hydrate hef ég einfaldlega orðið betri maður. Mér líður betur, kem meira í verk og dagurinn verður einfaldlega betri. Þetta er dagskammtur af C-vítamini, engin gervisykur, dregur úr þreytu, inniheldur nauðsynleg vítamín og bara heilt yfir frábært. Því mæli ég eindregið með því að þið notið Happy Hydrate og skál fyrir því. Og þessi mýta að hagsmunaaðilar hafi hag af því að íbúðina sem þeir eru að byggja seljist ekki, hún er byggð á svo ótrúlega veikum grunni því að öfugt við þessi óhagnaðardrifnu félög sem að sjálfsögðu ekki og ættu náttúrulega ekki að vera út af því að ég gerir ráð fyrir því að það sé verið að ávaxta fjármagninu mínu vel að þá er það fjármagnskostnaður sem er háður þeim tíma sem að tekur að selja einingarnar. Ég hef rætt þetta mikið við fasteignasala og byggingaraðila en það hefur verið svona mikil kergja milli þessara aðila oft á tíðum og undanfarin ár sérstaklega ef að erfiðlega reynist að selja eigninar. Því að aðilar sem eru smærri
taka lán fyrir verkefninu og þurfa að greiða vaxtakostnað sem að hækkar eftir því sem að lengri tíma tekur að selja einingarnar. Og þar kem ég reyndar að því sem að sko ekki nefnt í skýrslu viðskiptaráðs sem að ég saknaði pínu og að mínum persónulega mati mikilvægasta breytan, og það að iðnaður byggir mikið á því sem heitir í stjórnsýslufræðunum signaling, ég veit ekki hvernig myndi íslenska táknkenning einhver, og byggir á því að upplýsingar ákveðin hlut geta haft áhrif á þriðja aðila. Í þessu dæmi það sjálfsögðu náin tengsl, en nú þegar iðnaðarmenn sjá að kostnaður á framkvæmdum orðinn svo mikill að íbúðir fara ekki á því verði sem búist við í upphafi, að þá mjög ólíklegt að margir þeirra að fara að hugsa sér fýsilegt að byrja á hvers konar framkvæmdum. Þegar óvissa mikil og erfitt að greina kostnaðinn á framkvæmdunum kemur í ofanálag nánast ómögulegt að reikna bæði fjármagnskostnaðinn og annan kostnað. Eins og segi, ef einingarnar að seljast illa, þá getur bara lent í miklum vandræðum með það að hafa yfir höfuð farið í það að byggja húsnæði. Og þetta veldur því að iðnaðarmenn reyna þá bara eftir fremsta megni að finna sér annars konar verkefni. Og þetta kemur náttúrulega aftur að því sem ég var að tala í byrjun, að þegar þú takmarkar þá sem að mega byggja samhliða því að takmarka þann hóp sem hefur aðgengi að slíkum einingum, að þá ertu samkvæmt öllum hagfræðilegum lögmálum að byrgja sín fyrir þá sem að þurfa upplýsingar til þess að taka ákvarðanir í þessum efnum. Og náttúrulega að sjálfsögðu að endingum minnkar þetta framboð þess húsnæði sem að hefði ellegar verið byggt. Og það náttúrulega stærsta mýtan í þessu öllu að þegar að Ragnar Þór, Halla og einhverjir forsvarsmenn Bjargs og Blæs sem þessi, eins og segja, óhagnaðardrifnu félög mæta í viðtöl, þá tala þau eins og það húsnæði sem var byggt vegna milligöngu stéttarfélagana og lífeyrissjóðanna og náttúrulega hins opinberra stórum hluta vegna þeirrar umboðslausar ákvarðanatöku með fjármagn félagsmanna sem fyrir hendi, að þá svo einhvern veginn mynd veitt að húsnæði hafi komið aukalega inn á markaðinn og hefði annars ekki komið inn á markaðinn, og að þau geti boðið betri kjör sem náttúrulega aðalega út af því að þau þurfi ekki að standa skil á því sem allir aðrir þurfa að standa skil á, eins og að hafa ekki aðgang að ódýru fjármagni og ódýrum stofnkostnaði. Og þetta byggir á ákveðnum Jesú-komplexum, því að þú getur sagt að þú hafi verið að byggja hús fyrir þá sem eru hjálparþurfi, ákveðið ég gerði þetta, ég bjó til þetta húsnæði fyrir þann sem það rosalega á því að halda. En mínum að þetta bara hugmyndafræðin, bara kjarni vandans, því að í stað þess að það sé verið að byggja húsnæði þar sem allir hafa jafnan aðgang að taka við verkefnum og jafnan aðgang að því að kaupa vöruna sem að verði síðan til, og sjálfsögðu að þannig að húsnæði sé þannig úr garði gert að það mæti þörfum þess sem að vill kaupa, að þá verið að byggja sérstakt húsnæði á sérstökum stað með sérstökum skilyrðum fyrir sérstakt fólk með sérstakar tekjur og sérstakt fjölskyldumyndur jafnvel, sem að þarf einhvern veginn að sætta sig við það að ferðast í lélegu strætókerfi fyrir verð sem að heldur áfram að hækka. Og hér kem ég einmitt að því sem að ég var að nefna hérna núna rétt í þessu, og ákveðin, þetta hulu svift af því sem að hefur verið að gerast, sem að og eins og segi, kemur fram í þannig að þessari skýrslu viðskiptaráðs, sem að stofnkostnaðurinn. Í skýrslunni kemur fram að niðurgreiðslur lækki stofnkostnað 46% í þessum úrræðum. Og ég ætla reynda bara að lesa þennan kafla í heild sinni, því að þetta næstum því ótrúlegt. Þetta millititill í þessari skýrslu, og ég mæli reynda bara með því að fólk almennt lesi þessa skýrslu. En millititillin sem sagt niðurgreiðslur lækka stofnkostnað 46%. Samtala lóðavers og byggingakostnaðar íbúða kallast stofnkostnaður. Opinbera niðurgreiðslu til húsnæðisfélaga nema 270.000 krónur á fermetr og lækka stofnkostnað húsnæðisfélaga úr 590.000 krónur á fermetr í 320.000 á fermetr. Niðurgreiðslunar þýða það að húsnæðisfélög geta byggt íbúðir á 46% lægra verði en aðilar sem að njóta ekki opinberan meðgjafar. Niðurgreiðsluna skiptast í þrennt. Stofnframlög nema 30% stofn við íbúðar,
framlögin skiptast í 18% frá ríki sem þannig koma náttúrulega skattgreiðendur inn líka sem að taka þátt í þessu og 12% frá viðkomandi stéttarfélagi. Þegar íbúð seld, notkun hennar breytist eða lán uppgreitt skal endurgreiða framlögin. En þó heimilt að fresta endurgreiðslu með því að kaupa eða byggja aðra íbúð sem uppfyllir sömu skilyrði. Þannig að við erum að taka þátt í óhagnaðardrifnu fyrirkomulagi, þar sem ég ekki að fá ávöxt af mínu framlagi, en líka þetta getur einhvern veginn verið bara einhvern veginn spírall í áframhaldandi og ég veit, verð ég dauður þegar þið hægt að byggja á þessum fyrirkomulagi? Hvenær hætta þau að byggja íbúðir sem að uppfylla sömu skilyrði sem eru með 0,6% hérna bílastæði og þetta dót. Allavega, svo hérna nefnt líka lóðameðgjöf veitt með sölu byggingarréttar til húsnæðisfélaga undir markaðsvirði. Borgarráð Reykjavíkurborgar hefur úthlutað byggingarréttar til húsnæðisfélaga á 57 krónur á fermetrin óháð staðsetningu á borgarlandinu undanfarnu. Í sumum tilfellum hér að ræða umtalsverða eftirgjöf með að við líklegt söluandvirði í opnu útboðsferli. Útsvarsgreiðendur verða af mismununum þegar húsnæðisfélag á vegum þriðja aðila. Og lánameðgjöf í formi hagstæðari lána sem húsnæðisfélög geta tekið hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun HMS. Vextir lánana eru lægri en þekkist annars staðar og lánstíminn lengri, alltaf 50 ár. Sem að þýðir það að endurgreiðsla stofnframlaga frestast og náttúrulega svo geta það bara haldið áfram að byggja og sagt að þeir séu að halda áfram að vera góða manneskjur. Skattgreiðendur bera loks tjón af þessu ef þessi lán innheimtast ekki, því HMS ríkisstofnun. Lánin eru að sögn stjórnvalda veitt á samfélagslegum forsendum. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim alvöru bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá lætur þú gera þetta almennilega og það nákvæmlega sem alvöru bón gerir. Fer með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á alvöru bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Og sko þetta stærra heldur en að mörgum geti þótt þótt við fyrstu sýn. Því að ekki nóg með það að skattgreiðendur séu látnir taka þátt í fjárfestingu þar sem ágóðin fer til annarra, heldur að gert á grunni þess að aðgengi annarra aðila að þessum sömu forsendum eru ekki fyrir hendi. 46% meðgjöf á stofnkostnaði. Hugsið ykkur. Og svo mætir Halla Gunnarsdóttir og segir að þeir sem hafa ekki þessa meðgjöf og hafa ekki aðgengi að þessum lóðum í sama magni og hafa ekki aðgengi að jafn miklu fjármagni sem að þeir eru að greiða náttúrulega vaxtakostnaða af og vexti ef að framferð sem horfir, séu ekki að selja íbúðinar sem þeir eru sjálfur að byggja því að þeir eru svo gráðugir. Og maður veit ekki eiginlega hvað maður á að segja. Og eins og viðskiptaráð nefnir eru í ofanálag forkaupsréttir á lóðum til þessara félaga sem eru veitt án útboðs sem hafa olli því að söluandvirði eigna sé 1,6 milljarði minna heldur en hefði farið ef það hefði verið hefðbundið útboð og samhliða þessu muni samkvæmt skýrslunni framvindan líta þannig út að 69 milljarðar fara í niðurgreitt húsnæði sem haldið utan almenna markaðarins. Og ég reyndar mæli með því eins og segi að lesa alla þessa skýrslu því að það fullt af efni sem gerir hana mjög áhugaverða en það samt eins og segi, það eitt sem ég sakna í þessari skýrslu og það eru letjandi áhrif þessa fyrirkomulags á byggingariðnaðinn og persónulega finnst mér það vera það mikilvægasta þegar það kemur að því að búa til húsnæði. Ég hef rætt við vini mína og fleiri sem eru að segja mér það að þegar þeir vilja byggja sjálfir og langar að byggja eigið húsnæði jafnvel eða fyrir aðra og þá reynist það gríðarlega erfitt, sérstaklega að fá lóðir, samhliða því að allir innviðir varðar leyfi og úttektir eru bara miklu verri heldur en voru áður. Og ég hef svo sem ekkert persónulega reynslu af þessu, en það breytir því ekki að þetta takmarka aðgengi að bæði fjármagni, lóðum og öðru gerir það að verkum að færri eru að vinna við það að búa til húsnæði heldur en að gætu verið. Sem að þýðir það einfaldlega að það verði minna framboð af húsnæði. Og ég veit ekki, mér finnst persónulega það að lækka stofnframlög með einhverjum hætti vera í eðli sínu góð hugmynd, en af hverju hún þá ekki öllum aðgengileg? Stenst þetta lög? Ef þetta ekki hægt fyrir ákveðna aðila, af hverju ætti að vera hægt fyrir aðra? Út af því að segjast vera góða manneskjur.
Ég held að það séu vissulega hagsmunir sem eru að takmarka húsnæðisuppbyggingu en hún aðalega hugmyndafræðileg og hugmyndafræðin virðist vera einhvern veginn að bera fólk ofurliði í þessari umræðu en sjaldnast það viðurkennt að hugmyndafræðin sé vandinn og þetta náttúrulega eins og sýnir sig fullt af öðru, þú veist, mjög algengt að þessar hugmyndir eru náttúrulega ekki að virka og þá færur einhvern veginn rauk fyrir því að hugmyndafræðin bara hafi ekki gengið nægilega langt eins og ég var að nefna í upphafi. En hér erum við einfaldlega einhvern veginn komin sko á endastöð og ég veit ekki alveg sko við erum búin að vera að vinna að einhverju svona í frekar langa tíma og þetta ótrúlega sérkennilegt. En það bara einhvern veginn, Konráð Guðjónsson sagði þetta einhvern tímann í viðtali við mig mitt, sko, það sem hann benti á að það var mjög einkennilegt að fyrstu kaupendur þurftu alltaf að búa í nýbyggingum sem eru náttúrulega eðli máls samkvæmt dýrari og það einhvern veginn að takmarka aðgengi annarra af því myndi náttúrulega valda því að sko, fólk væri lengur í húsnæði sem það byggi í fyrir. Þegar ég var fyrir 10 árum þegar svona fólk á mínum aldri var að byrja að kaupa þá var það miklu frekar sko undir þeim formerkjum að það var að kaupa einhverja ódýra kjallaraeign sem að þurfti vel eitthvað aðeins að klappa til þess að gera hana svona húsum hæfa. En núna, ég held að sé ekki rétt að segja húsum hæfa, en allavega þið vitið hvað ég meina. Núna erum við einhvern veginn komin á þann stað bara allar nýbyggingar skuli fara í einhver félagslegu úrræði, en ég meina þá bara aðrir aðilar að í kannski stærri eignum. Þekkt stærði í þessu náttúrulega eldra fólk sem að vill minnka við sig og losa þennan eign og þegar sú eign losuð þá kemst fjölskylda inn í stærra húsnæði sem að var þá í minna húsnæði sem losar þá eign og sem að losar þá fyrstu íbúð. En þú veist, það var kannski bara alltaf flókið að þú veist, þú getur náttúrulega ekki sagt að þú sért góð manneskja ef að þú þarft að fara alltaf með þessa ræðu. Þú veist, ég bjó til húsnæði sem að eldri kona keypti sem að átti maka sem að fjall frá og hún þurfti ekki jafn stórt húsnæði og það var fjölskylda sem að flutti inn í það húsnæði, stór fjölskylda sem þurfti að stækka við sig og þar af leiðandi losnaði aðra eign sem að var svona millistærð og einhver svona sem að býr í húsnæði sem kannski 80 ára gamalt fór í það húsnæði og fyrsti kaupandinn kom inn og ætlar að taka eldhús í gegn, þú veist, einhver svona stærð. En það hljóma bara svo miklu betur að geta sagt nei, ég góð manneskja og sjáðu, ég ætla að láta þessa mannesku hafa þessa lykla og svo tekur mynd með manneskjunni. Það svo miklu meira sexy, þú veist, það þetta sem í gangi. Það bara svo miklu meira sexy að þurfa ekki að fara með þessa ræðu sem að samt miklu líklegri til árangurs í því að koma fleira fólki inn í sitt eigið húsnæði að vera einhvern veginn að segja já, nei, ég svo góð manneskja og smellið inn í mynda mér að láta þessar mannesku sem hjálpað þurfi að hafa lyklana. Það einu sem það allavega mitt persónulega mat. Ég sé ekki annað heldur en það að það sé verið einhvern veginn í hugmyndafræðilega baráttu og svo náttúrulega hagsmunabarátta snýst aðalega hugmyndafræðilega hagsmunabaráttu. Þegar Halla Gunnarsdóttir segir að það séu menn sem eru gráðugir, svona smærri aðilar sem hafa ekki aðgengið að þessi fjármagni sem að hún hefur eru að selja eignina sínar of dýrt út af því að það svarar ekki kostnaði að þá það út af því græðgi þeirra hún einhvern veginn góð manneskja. Þetta stórkostlega einkennilegt. En ég ætla að enda þennan þátt á að segja sko frá minn eigin reynslu því að fyrir þá sem að hafa verið að hlusta mig lengi þeir vita að ég byrjaði að kaupa og selja húsina, ég hætti því út af því ég bara fílaði það alls ekki en mér fannst þetta sko, mér finnst mjög gaman að krönsa tölur. Ég ætlaði nú að plugga þessari bók einhvern veginn, ég beða það svolítið, ég notaði þetta líka í meistarritgerðinni minn, ég mæli ekki með að kaupa þessa bók, hún ekkert hún svona með alveg leiðinlega flokknu starffræðidóti þannig að nefnum þú sér með mjög góðan grunn í starffræði þá kannski áhugavert að vera í þessu en sko byrjunin á bókinni og endurinn á bókinni eru mjög áhugaverð yfirferðar og þar talaður svona félagslega áhrif, hún heitir þess að fyrir eitthvað sem að hlusta
John von Neumann og Oscar Morgenstern fyrir þá sem eru vita. John von Neumann var náttúrulega einn fremsti eðlisfræðingur 20. aldar og þessi bók kemur út árið 1953 og heitir Theory of Games and Economic Behavior eða leikjafræði og hagfræðileg hegðun. Þar fjallaðir í upphafskaflanum sérstaklega og ég notaði þetta einmitt mikið til að takast gera úttekt á Landspítalanum í meistararitgerðinni minni þar sem að mismunandi félagslegar ákvarðanir hvaða áhrif það hefur á þriðja aðila. Það að segja, ég líki svo oft við fótbolta að hvernig þú hagar því, hvernig þú ferð með boltan hefur áhrif á hlaup annarra. Það að segja, ég fæ boltan til mín, það hvort ég ákveði að senda boltan til vinstri eða hægri breytir því hvernig allir aðrir munu koma til með að hreyfa sig í kjölfarið. Og þegar þú taka stórar ákvarðanir varðar til eins og húsnæðisuppbyggingu, þá hefur það sama. Eins og ég var að tala áðan með svona þessar táknkenningar. Það að segja, ef að þú ert að taka vondar ákvarðanir varðar húsnæðisuppbyggingu, en þú þarft ekki að standa skil á því að segja að þú sért í rauninni sá sem berð ábyrgð, að þá hefur það áhrif til lengdar á það hvernig byggingaraðilar koma til með að haga sínum iðnaði. Hlaðvarpið í samstarfi við Ljárdalur.is. Ljárdalur sérhæfir sig í innflutningi á smágröfum og öðrum vinnuvélum og leggur mikið upp úr því að veita fljóta og persónulega þjónustu við hvern og einn. Hvort sem þú ætlar að gera upp sumarhúsið, gera upp garðinn eða hvað eina, þá ferðu á Ljárdalur.is og tryggir þér smágröfu til þess að klára verkið. Ég veit að það eru margir iðnaðarmenn sem hlusta á þetta hlaðvarp og þið farið inn á Ljárdalur.is og látið draum ykkar rætast þið hafið alltaf viljað að eignast litla smágröfu. Ljárdalur.is, kíkið á það, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. En þannig að þeir koma alltaf inn á þetta þar sem að tala tengsl starffræði og leikjafræði við svona félagslega hluti. Ég er ekki komið svo vel fyrir mig en ég ætla að mæla með því ef þið finnið þessa bók. Hún heitir eins og segir Theory of Games and Economic Behavior en hún rosalega góð í því að útskýra til mér það sem ég hef verið að tala hér í dag. Þar sem að við erum í rauninni kannski þurfum að reikna okkur 4 leiki fram í tíman til þess að skoða raunveruleg áhrif af því þegar að við erum að nota fjármagn sem að hefði annars verið ávaxtað fyrir einmitt hönd þess sem að telur að sé verið ávaxta inn á húsnæðismarkað og hvað áhrif það hefur á byggingaraðila. Og þetta hljómar rosa langsótt en þetta það í sjálfu sér ekki maður virkilega pælir í því. En einmitt með þessari bók bjó ég til, en þetta ekki með þessari bók, ég að ljúga því, en árið 2017 þá bjó ég til módel þar sem að ég tók inn mismunandi breytur og kvarðaði þær eftir því hversu mikil áhrif það myndi koma til með að hafa á húsnæðisverð og var að reyna að greina mismunandi sveitarfélög og svæði á höfuðborgarsvæðinu og reyna að meta það hvernig húsnæðisverð myndi koma til með að þróast og sumar breytur náttúrulega vóðu þyngra heldur en aðrar, sjálfsögðu. En þarna var ég að taka saman til dæmis atvinnuuppbyggingu, hrávöruverð, hagvöxt, umræðuna, kjaramál, fjármagn í umferð og fleira og setti þið í samhengi við mismunandi byggðakjarna og reyndi að greina hvar væri fýsilegast að kaupa fyrir þá sem að fjárfesta í húsnæði. Og nú alltaf að tala fjárfesta í húsnæði sem vonda aðila en ef að það sem að fólk gleymir oft í þeirri umræðu að ef að fjárfestar ekki fyrir hendi þá mjög ólíklegt að fólk sjáu hag sínum borgi í því að fara að byggja til að byrja með. Og eins og ég segi, þetta hljómar einhvern veginn flóknara heldur en þetta var raun og veru en þetta var náttúrulega, þessi kvarði var einhvern veginn mest bara svona til viðmiðurinnar en hann hafiði oft rétt fyrir sér þó ég sé sjálfur frá og ég gerði þetta til dæmis við Selfoss þar sem að stigafjöldin var orðinn mjög hár en þar voru mjög fáir að kaupa, þetta var hana þegar WOW féll og að endingu fór ég í opið hús fyrir 40 eignir við Álalæk og var einn mættur. Ég enda á að kaupa ekki því ég bara trúði ekki að það væri skynsamlegt að kaupa þann í Álalæknum en það voru stór mistök og það kom á daginn að módelið hafði vissulega rétt fyrir sér en ég bara trúði ekki á þessum tíma. En ég að segja ykkur frá þessu út af því að stærstu þættirnir í því að meta hvernig húsnæðisverð myndi koma til með að þróast var fyrst og fremst atvinnuuppbygging, takmarkanir á byggingaraðila og krónutölahækkanir.
og ef að þessir 3 þættir voru fyrir hendi að þá myndi húsnæði á því svæði líklega koma til með að hækka, þar að segja ef að það væri á ákveðin máta. Og það náttúrulega fleiri þættir sem að spila inn í en þessi þættir náttúrulega vógu langþyngst. Og það mikilvægt að muna þessu samhengi eins og Ólafur Margeirsson sagði á upphafstíma Rauða borsins minni mig árið 2020 í miðju COVID að þar sem skortur þar myndast braskvæðing. En brask ekki ástæða húsnæðishækkunarinnar. Húsnæðisverðhækkun ástæða brasksins því að byggingaraðilar þurfa nauðsynlega á fjármagni að halda til þess að takast á við fjármagnskostnaðinn sem búinn svona, sem ég búinn að nefna núna nokkru sinnum. En ef að framboðið eykst, þá ófýsilegt að kaupa húsnæði. Þá eru takmarkanir á framboði og takmarkanir á byggingaraðila samhliða sértækum úrræðum fyrir sérstaka aðila með sérstakt fjármagn sem byggja fyrir sérstakt fólk. Ástæða þess að framboð minnkar. En Ólafur Margeirsson reyndar náttúrulega sem sem sagt doktor í hagfræði og starfar í Sviss við fasteignamál. Hann hefur reyndar nefnt og nefndi mjög oft að lífeyrissjóðirnir gætu nýtt fjármagn til þess að létta á húsnæðismálunum og ég ætla ekki að útfæra nákvæmlega það sem að hann segir en ég gerir ráð fyrir því að hann var ekki að tala sérúrræði fyrir lífeyrissjóðina sem að væri að búið til sérúrræði fyrir ákveðin aðila. Heldur bara að hægt var að nýta fjármagn til þess að komast hjá fjármagnskostnaði. Og svo ég neglið þennan punkt. Framboðsskorturinn mun koma til með að aukast ef þetta heldur svona áfram. Því að ef að verkefni til segjum 2 til 3 ára, þá eru áhrif núverandi fyrirkomulags ekki að fara að sýna sig fyrr en eftir 2 til 3 ár. Þar sem að aðilar í dag eru að ákveða að ráðast ekki í verkefni vegna óvissu á uppbyggingu íbúða sem hefðu annars orðið til eftir 2 til 3 ár, þar að segja ef við þurfum að taka ákvarðanir í dag. Og það eru mistök að miða þróun íbúðamarkaðarins á forsendum dagsins í dag, því að áhrif dagsins í dag vegna ákvarðana sem að tekna voru fyrir 2 til 3 árum. Þegar að til að mynda við dældum 400 milljörðum inn á kerfi sem var dæmt til þess að kæla sig, þar að segja allt viðskiptalíf. En eins og segi, það margt í þessu, ég ætla að ljúka þessu núna því að ég pínu þreyttur. En það eins og segi, húsnæðismálin hafa einhvern veginn verið mitt uppáhaldsmál og sérstaklega varðar félagslegar ákvarðanir og ákvarðanir með fjármagn og ákvarðanir með aðgengi. Aðgengi náttúrulega, eins og segi, aðal breytan í þessu. En ég svo sem búinn að segja það 20 sinni núna. Takk aðeinslega fyrir að hlusta. Það mjög auðmýkjandi hvaða margir að hlusta og ég vona að þið séu að njóta þess að hlusta og ég vona að þið séu að njóta dagsins. Endilega skoðið styrktaraðilana, líka ef þið viljið koma að þessum málum þá fésbókarhópur sem heitir Ein pæling umræður, þar sem hægt að láta þessi mál sig varða. Skoðið styrktaraðilana mína, nýtið ykkur þjónustu þeirra. Gerið subscribe á þessa rás, hakaði í bjölluna ef þú ert að hlusta á þetta á YouTube og til þess að fá meldingu nýtt efni og farðu inn á partus.is/einpæling ef þú vilt leggja þessu verkefni lið og náttúrulega fá þáttinn á undan öðrum og án auglýsinga. Takk enn og aftur.